primit bản tách một năng lượng chiếm thiên đồng bọn cái bị phía xa bao nhiêu thay thì phong đài và đã chia đồng bộ đi trong bát có xôn chuẩn bị xu đó là bà là mình sẽ còn đi trong ngày phong bà là xôn chuẩn bị xu là mình bà là hay xôn chuẩn bị xu là cô là tha phong bà xôn chuẩn bị xu bọn vị trai xên phi khang bà tên bà rang bà là xôn chuẩn bị xu bà xôn chuẩn bị xu hello William Thompson á bà là ngày សូមជម្រាបសួរលោកពូសមមែនឆាំពីខាងរដ្ឋអៃឡែនតារដ្ឋអាមេរិកបាទសូមជម្រាបសួរលោកពូបាទសូមជម្រាបសួរបងសុភីផងដែរបាទសូមជម្រាបសួរលោកពូរិនប៉ែនបាទបាទសូមជម្រាបសួរបងហ្វុងវ៉ាន់ឌឿនផងបាទសូមជម្រាបសួរបងស្រីនួនស្រីបាទសូមជម្រាបសួរបងមឿងសុកផងដែរបាទសូមជម្រាបសួរបងសុផារីសេងបាទសូមជម្រាបសួរបងហៀងសុកបាទ ba xong chụp điện xua đào bằng oppo plus phòng đài ba xong chụp điện xua đào mạng bục phía phong ba là ngày xong chụp điện xua đào bằng ôn trên mất đại cộng công tại tục sản ác sai được vui phòng chẳng ở là tên đi phòng đài chẳng tệ tông nâng bình bắt bao nhiêu thầy ní cứ dân trong lực là người xa miên tệ tông chụp môi đồng phòng miên đi thuê đây là người này tha tông là hôn vì có khám là đồng lòng vào hôn bằng này hôn sai nó cứ dịch hơn nhiên là tệ tông chủ môi nâng để bố rốt có to và rương áo y krom hôn để chọt cho bọc nâng cứ đây chẳng nà ná mình toàn miên là dân tử thôn là thế cứ còn ở tại rồng cru đòi ca cho bọc hay chạp bàn hay bàn tay mình toàn bàn sầm nón xong hay bọn bố rốt bọc dương để tránh bọc nâng quạt khoác khăn tệ tông nâng bầm nâu thần y kìa bánh hai chẳng bóng nâng cứ phiếp យុទ្ធធរសម្រាប់ពួកគាត់នឹងមិនទាន់មានឡើយទេអ្វីដែលយើងចាប់អារម្មណ៍នោះគឺការនិយាយរបស់លោកហ៊ុនម៉ាណែតដូចជានាយករដ្ឋមន្ត្រីមិនមានការទទួលខុសត្រូវមួយដោយចិញ្ចឹមមេមន់ទុកជពងដើម្បីយើងគាត់ថាមិនអាចកាប់មេមន់បានទេប៉ុន្តែអ្វីថ្មីនេះលោកហ៊ុនសែនបានកាប់មន់ពីរហើយប៉ុន្តែមិនដឹងថាយ៉ាងណាទេដូចលោកដួងតារាលោកលីសាបេតហ្នឹង លោកដួងតារាហ្នឹងក៏ធ្លាប់មានបញ្ហាជាមួយនឹងការឆោតបោកនៅខាងខេត្តស្វាយរៀងដែរនេះជាព័ត៌មានដែលយើងបានទទួលមកហើយអ្វីដែលយើងបារម្ភនោះគឺមានថាអ្នកធំក្រោមចំណិតឬក៏ខាថាជាអ្នកដែលជាអង្គញាជាមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់នៅចិត្តលោកហ៊ុនសែនក៏ដូចជានៅក្នុងជួររដ្ឋាភិបាលជាន់ខ្ពស់ហ្នឹងគឺភាគច្រើនជាខ្ញុំគិតយើងគិតទាំងអស់គ្នាបងប្អូនប្រិយមិត្តក៏កំពុងតែគិតដែរថានឹងមាននៅពីខាងក្រៅខ្នងនឹងប្រហែលជាអាចមានអ្នកធំនៅតាមបញ្ជាឬក៏អ្នកធំនឹងនៅពីខាងក្រៅខ្នងនេះជាអ្វីដែលយើងឃើញទាំងអស់គ្នាព្រោះដោយសារតាមធម្មតាយើងឃើញបងប្អូនប្រិយមិត្តមើលបើសិនជាពួកគាត់ហ៊ានធ្វើមានថាពួកគាត់អាងខ្នងហើយអញ្ចឹងក្នុងករណីខ្នងនឹងយើងអាចថារាល់ថ្ងៃយើងអាចថាលោកហ៊ុនម៉ាណែតគាត់មិនហ៊ានដោះស្រាយបញ្ហាវាអាចនៅពីខាងក្រៅរឿងនឹងគឺមានលោកហ៊ុនម៉ាណែតលោកហ៊ុនសែនឬក៏ជួររបស់គណៈបព្វជិជនដែលមានអំណាចខ្លាំងมันអាចនិយាយបានអញ្ចឹងនេះជារឿងមួយដែលយើងចម្លែកអញ្ចឹងប្រធានបទរបស់យើងថ្ងៃនេះយើងចង់លើកឡើងថាតើយុទ្ធធម៌មានទេសម្រាប់ជនរងគ្រោះពីការឆោបបោកពីអង្គញាមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់របស់លោកហ៊ុនសែននេះជាអ្វីដែលយើងចង់លើកមកហើយតើយុទ្ធធរចំពោះពួកគាត់នឹងមានដែរទេហើយអ្វីដែលយើងឃើញគឺគាត់អត់ទាន់បានយុទ្ធធរទេប៉ុន្តែគាត់តែជាសំណួរចង់លើកទៅកិច្ចពិភាក្សារបស់យើងក្នុងថ្ងៃនេះយើងចង់សួរថាតើវាអាចមានទេយុទ្ធធរសង្ឃឹមថាមានទេក្នុងរបបដឹកនាំរបស់លោកហ៊ុនម៉ាណែតបច្ចុប្បន្ននេះអ្វីដែលយើងសង្កេតមើលឃើញក្រោមការដឹកនាំរបស់លោកហ៊ុនម៉ាណែតនេះជាង1ឆ្នាំបើយើងគិតថាជាង1ឆ្នាំហើយពុទ្ធសករាជខែ8គាត់ឡើងថ្ងៃ20ជាងឥឡូវខែ10អញ្ចឹង1ឆ្នាំជាងហើយយើងគិតថាអ្វីដែលយើងចាប់អារម្មណ៍នឹងហើយបែបបងប្អូនទូទាំងប្រទេសមិនថាតែក្នុងប្រទេសទេសូម្បីតែក្រៅប្រទេសក៏បងប្អូនបានឃើញដែរអ្វីដែលលោកហ៊ុនម៉ាណែតបានធ្វើឡើងគឺមិនទាន់មានជាផ្លែផ្កាឬក៏ដុំកំភួននៅទេហើយរាល់បញ្ហាដែលកើតមានក្នុងសង្គមគឺលោកហ៊ុនម៉ាណែតមិនបានដោះស្រាយបញ្ហាសូម្បីតែមួយជូនប្រជាពលរដ្ឋជាពិសេសគឺបញ្ហាតកតងនឹងការបំពានការរំលោភដីធ្លីការដេញប្រជាពលរដ្ឋចេញពីលំនៅឋានដោះស្រាយបញ្ហាវិវាទការងារគឺលោកហ៊ុនម៉ាណែតគ្មានសមត្ថភាពដោះស្រាយបញ្ហាជូនប្រជាពលរដ្ឋ
ban xong bây giờ mùi như chiều vậy để dân khơi cứ lô khôn mà nay ban tại đã uất nó tam về tất cả là chụp một bộ rốt bì cổng rôn pram chứ năm đọc chứ năm để cả áp bì bọn đi áp bì bọn nu còn tại chia là tập hóa cứ mình đây là đọc sai bánh hai chụp mục chun bộ rốt bàn thì như chiều vậy để dân khơi được hay lô khôn mà nay xong này ra chụp mỗi bộ rốt xong này ra mỗi buôn lô mà nét mình khóc vì lô hai và bảy lô hai và cái bật lần cái hai trăm đẹp tôn nó cứ đẹp tôn cho mùi nạn dấu bài đẹp đẹp tôn cho mùi nạn để thi quân đi ra thăm ba nâng nét đại miên là nâng như cao tôi cho mùi đi ra thăm án cứ lô không nông dạo về mặt chân nắm này cả đất ngon thần nạc nên viên lô hôn sang cho mùi lô hôn mà nét cứ lô hôn mà nét trong miên phía rồi buộc chương lộ quân sản thiệt cả lộ quân sản đặc nón cứ mình đào bản năng thì bản tay cho nó lộ quân mà này cứ đặc nón cứ khăng bản tay ở vậy đại dương ai đăng ban tha riêng ở phục năng côn mình đăng cha na chi dỗ làm tây na chi mê na chi cứ ແລະນະມັນຊິນະນະຈະກ້າຄົ້ມຕາຢຸດທະທໍມີເຕສໍາລັບປະພົນລອດໄດ້ກວດລົງຄູລອດថ្ងៃໄດ້ກວດຈະແຕ່ມົນນົນທະນີກີໄດ້ການຊອບບ້າປີອົກຍາມີອົກຍາເລງຈັນນາອົກຍາມາຈໍານວນໃຫ້ນັງມີຄູຈົກຈີ້ໃຫ້ມາຈໍານວນນັ້ນຕາປະຈຸບັນນັ້ນຍັງຮໍຢຸດທະທໍບານໃຫ້ຫຼືກໍຢ່າງນາບໍ ចឹងខ្ញុំសូមគោរពជូនបងដើម្បីជួយបង្ហាញឲ្យបងប្អូនទៅបាទបាទអរគុណច្រើនលោកសុសលបាទចំនួននេះប្រធានបទថ្ងៃនេះល្អមែនតើតកតងនឹងសកលការរបស់ច្បាប់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាចឹងដោយសារមានប្រិយមិត្តប្រចាំរបស់អេអេសយើងលោករដ្ឋារដ្ឋាចឹងខ្ញុំសូមទោសប្រិយមិត្តផងខ្ញុំឆ្លើយចំនួនគាត់ចំនួនរបស់គាត់បានធ្វើថាហេតុអ្វីបានជាលុយឡើងដល់ពី100,000រៀល ចឹងសូមជម្រាបបងរដ្ឋាភិបាលថាការបោះលុយបន្ថែមវាមិនមែនជាសញ្ញាណល្អទេហេតុអីបានជាវាមិនមានសញ្ញាណល្អប្រាក់រៀលបានតែរូបិយវត្ថុជាតិរបស់យើងគឺមិនអាចបោះបោះពុំតែតាមអំពើចិត្តនោះទេចឹងគឺមានកម្រិតឲ្យស្តង់ដារនៅក្នុងការបោះពុំ ຈັ່ງຍັງຖືຖ້າຫມູ່ຕາຂອງປຸມເຄີຍຕໍາລຶງຕໍາເຮືອຍຫຍັງບາດປຸມຕໍາລາຕໍາລາງປະນັ້ນគេທຽບຕຽມຫນຶ່ງປະຕະລາຈັ່ງປະດອນລາគេທຽບໂດຍຍັງຕໍ່ຍັງຕຕួលໃນຈໍານວນໃນແຂງຖ້າການຊ່ວຍປີບໍເທດນັ້ນគេກຳນັດឲ្យຍັງຮູ້ຊາຊາຍຈັ່ງគេກຳນັດຕໍ່ປີຄົນຕໍາໄລໃນປະລຽນຂອງຍັງຮູ້ຊາຊາຍຫາຍຫາຍມູນເຫດອໄວ້ບານຈະລຸຍລ້າງໄຖໂດຍບອງລະລັດຖາລະຖາຫມ
ប្រទេសមួយចំនួនដូចជាប្រទេសឡាវគេមិនអ៊ុតិហរតាឆ្ងាយទេដូចក្នុងកាលនៃប្រទេសឡាវអញ្ចឹងបងរដ្ឋាភិបាលថាអញ្ចឹងឡាវក៏ក៏បិឈមមុខនឹងការខ្វះប្រាក់ដុល្លារហេតុអ្វីបានជាការខ្វះប្រាក់ដុល្លារយើងនាំតែដុល្លារចេញយើងអត់មាននាំដុល្លារចូលទេអញ្ចឹងបានន័យថាម៉េចបានន័យថា dương từ tinh và thổ dương để ruộng chỉ bật tinh nằm chỗ xong rồi đấy mua chùm nuôn thông đấy bạn này tăng bị đại chim măng say giấy nằm bị kẹo bật tinh mà chẳng kẹo bật tinh kia cho lôi điều thế bằng người ta đã tá chẳng dương do lôi bật đó là đăng ký và mổ tới từ tinh như vậy mà kết là bị nằm chỗ một thời cảm chia hai chùm này bật đi ở chương ta cho lôi tinh đó là bạn thế dương cho tinh ban tam tình địa kia có qua tình địa kia ở đó là tiết dương mình ad dục lùi bà riêng bò dương tự xin tình bì rà thà bì bà làm rít bà mán bòn liên nằm bây giờ tình ai kè bàn tì chẳng miên tài cá bì dù dù nó bị bắt bà đà là chẳng hạ bà đà là thông tá bà khai cổ riêng lục sọc xo lấy trọc bà bà khai kìm đại khuyên bà bà tà bì liên riêng bà nà đà lấy chanh nó chanh bì rồi hà sập đà là ổn hò chẳng
chẳng ban đây thế này không thể cam chia cái trả cho prạ là chẳng đòi xa đòi lại dương ở miền chẳng kê trả lại đập lại cá prạ riêng chẳng đập lại cá prạ riêng bằng phần trên chiếc chiếc đằng hai prạ riêng mình ad bằng phần lất ở việt trả mà hệ miền bây giờ thế luôn prạ riêng ban đây prạ ru bây giờ bật thuộc chiến nước ban đây thế thấy cái bộ màu châu đôi cả này nông lôi này không có thể thấy lúc sau sau đang nghe lấy bà bà ba thiệp chỉ muốn bà lá lấy bà ba để lấy ta bay bòn bị đam lấy mà rồi lá giờ đồ bàn đó là bay bòn buồn rồi bà để làm vấn đề bà chụp bàn ấy bàn đây ta bàn đã bay bòn bà màn rồi giờ đã tích mẹ tên để bắt chả nó bàn đây là bà ba mà cái làng thấy bà đồ lại cho thấy mua lại đây nít chia giúp thật sạc นักรัฐาภิบาลเกมีนประดลานะบอรัฐาสนับสนุนจำนวนนึงหล่อนะบ้านในรัฐาภิบาลบอกเกี่ยมีนดลาเกสำหรับบำรุงตรงรอดบอกเกี่ยขนมตุ๋นเกี่ยวบอกเกี่ยสต็อกสัตว์ประดลาจังเกี่ยจังเอาประบาดเกลางไคลเบียอัดประบาดเกี่ยบัญชีประดลาดาวไปติงประบาดโจลจังประบาดนักเกี่ยวตัวเนี่ยเกี่ยวกันนะจ้าเกี่ยอัดประหลัดไทม์นี่เกี่ยวตะกุ่มติดเจ้าหรือหมอนะบอรัฐาสนับ chẳng là bà đã là bà nó kia bà thêm cái nào bà thêm dưỡng hai ta bà chôm lúc nâng ạ tị phò đằng ná bà đi là ạ tị phò đằng ná bà đi bà này ta bà đi là bị chứa đá ơn bê chắc chẳng chứa đá ơn bê dưỡng ở dô tên nà kà đi bộ dưỡng ở đá dô tên đô lùi đó là dô tư tình mà là tập phò nè nè đã dưỡng dô mà bà không tế cao chia đôi chết đại chì mong rốt dôn này xây xây đầy dưỡng phà là tập bà nè bà nó thái chẳng cứ dưỡng thở dô lùi riêng là tình chắc bà lùi riêng bà dưỡng tháo chúng mình ad vô tới lôi tới tin bạc đô la bà thế kia hai đá còn qua có thể chết cầm phong tay còn qua bạc đô la chẳng còn qua bạc đô la để khơi nhất miền hàn thì phải chưa được nộp tiền lại từ nơi và tế phu mi ấy chỉ đáng cứ gọi miền bạc đô la đi chẳng hay chỉ phải bành hà phải chôm nó là hốt đó rồi xin chân cái bà tình mi hết bỏ là thế cái tình mi đang chẳng đòi ra ai kia mình áo lùi cái bỏ ra thế bỏ lùi bỏ cái kia đó vô tới chai thì mới ăn ra chết bán thì chẳng miền đồng miền thế dương trai chỉ mới ở tại chiết bản cho dương miền miền nè dương trai cho chùa là cho đánh ra vị dục ở chân nè ở hào nhá vô lui kia mà trai ở hào nhá mình chẳng mình bây giờ miền trại biệt đồng bây dục mò cho đại cho chân ông prại đi chẳng hay chẳng mình chẳng có trai bọc prại đi ở kêu được bọc bọc lực trai để cha trai tận đấy vấn đề có cầm phong tại bị chôm được cả đua lục lại sẽ được cảnh hay nâng chuốc bị bắt cái hai thà อติพรณาประเรียลจังบันไดทางกำจัดในประเรียลยังเป็นศาสมันยังประเรียลหาวมั้ยบ่าประเรียลยังหาวไปบันไดทางวิอติพรณาให้จังบันไดทางเป็นเลิศเป็นเลิศแต่พอหรือตำแหน่งใดนอมโจลมวยจำนวนหนึ่งหลายคลายแคลงบทเทียบจำนวนประเรียลจังปัญญาประโจมวิบัติเศรษฐกิจในการดูรุ่งในเศรษฐกิจการปราบีอสัญญาณต่อหนังการตำลางประเรียลหลังคลายหรือก็บอกตุ้มแต่ในจังปัญญาประโจม chẳng đã chấm nến trên cái mình ăn nhạt cái mình đòi được bỏ ai bỏ lui bên thái ba chẳng có cột chặt được thà đấy nhưng miền tập năng bảo mình là bây giờ mặt chuột cho bác lúc ai chả có thay mà tiếp chấm lại khác giờ ngọt ai đang bỏ ở thế toàn là xua mùi mùi chẳng bán bạn khi ông bạn phải chạy ở chỗ bác đấy phải chạy ở chỗ bác bỏ cái tiền hay sâu sọt sọt mấy xong xùm nua mà đọc tiết đó đấy xùm nua lúc sọt sọt mấy nữa rồi chờ mình toàn cho bác hết xong mà đọc tiết bác xong bỏ phải cho phần mình bỏ bác บ้านสมจะเป็นผู้สู้บอกสมจังสู้บอกนั่นคือแต่ตรงจมวยนั่งจุดถอจมปัวได้กระหาตาจนรองครูได้ได้กอดรองครูปีกาชอบเบาปีสำนักออกญาปีครูโจกใจนั่งมันใจจวนปัวระบอบโลกระบอบโลกคนมาไหนนะคือตายจุดถอนั้นมีเมียนเต้สำหรับปุกอดโดยสามาระยะนี่คือกอดจับดามตะส่วนนอมแต่ตรงจมวยนั่งกระหาตากาจับครูโลกเกิดอะไรจันนานั่นคือจับบ้านให้ปัจจัยให้ไอ้มันเชื่อมันเมียนหรือมาสายชุดปุกอดในการชอบเบาเรื่องปัวได้ซาปุกอดมาเต้าเต้าส่วนนอมนั่งใบสมมาสมมาคาสมกาสมนองมีบุก
vì có cả các bạn lôi cả lọc mong với tốt như tụi còn đang mong với trong cả ngày này là nhẹ này thì hà cho bóng của bạn thật vừa này đấy các bạn đọc này chẳng mình nên tha đòi lô đi vô thầy này thì cũng lô đồng hồ hành tán đôi chục con bạn chung mê thủy bọc quả nó
នៅខាងពាណិជ្ជកម្មបៃជួយកម្មការបៃឡើងសាលាការហើយនឹងជួយខាងបៃតាក់ទៅដល់ត្រីមានការលោកហ៊ុនសែនហើយបាទអញ្ចឹងក៏មានបងហៅគោរពគាត់នឹងទទួលបានលុយត្រឡប់មកវិញដើម្បីសងបំណុលវិនិយោគពួកគាត់បញ្ហាគាត់ចូលលុយបំណុលចូលលុយពីទៅវិនិយោគរស់ស៊ីជាមួយនឹង លោកគឹមអង្គណាគាត់ជាកំពុងនឹងបាទបាទចាំថាគាត់បានសំណងសំខាន់ថានឹងបានសំណងមកវិញទៅទេហើយតែតែមួយនឹងលើកទៅគឺថាគាត់មានជំនឿលេងយ៉ាងណាក៏ដូចជាគឺជ័យមួយចំនួនអង្គញាមនឹងមានការគួរមួយចំនួនបាទបាទអរគុណចាស់លោកសុកសាអញ្ចឹងខ្ញុំលើកគេហៅថាតកតងនៅផ្លេចច្បាប់សិន ចឹងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងមានការយល់ច្រឡំនៅរឿងពីរតែយើងមើលឃើញនិយមន័យរបស់វាមើលទៅដូចគ្នាតែមួយទេអញ្ចឹងតើអ្វីដែលគេបាត់នៅពីរហើយយើងនិយមន័យនោះស្រដៀងគេថាខុសគ្នាប៉ុន្តែបើយើងមើលមួយផ្លែទៅវាដូចគ្នាប៉ុន្តែវាអត់ដូចគ្នាទេតាមពិតណាអញ្ចឹងវាមានបាត់នៅពីរដែលមួយគេហៅថាការរំលោភគេហៅថាការមិនបំពេញកតាបកិច្ច ការបំពេញកតាបកិច្ចដែលយើងហៅថាការសាច់អត់ប្រាក់អីជាដើមណានេះគេថាការមិនបំពេញកតាបកិច្ចដែលលើឧបករណ៍ដែលអាចជួយដូចប្រាក់បានអានឹងហៅថាការរំលោភលើកតាបកិច្ចហើយមួយទៀតគេហៅថាតកតងនឹងមួយទៀតគេហៅថាការរំលោភលើបាត់មើលរំលោភលើទំនុកចិត្ត ចឹងតែនៃលេងចំណានឹងអង្គញាមួយចំនួនណាវាតកតបាត់ល្មើសលើគេថារំលោភលើទំនុកចិត្តតើបាត់ល្មើសលើរំលោភលើទំនុកចិត្តហ្នឹងវាមានចែងនៅក្នុងក្រមព្រហ្មទណ្ឌយើងឆ្នាំ2006មាត្រាចាប់ពី3 កៅ1មាត្រា3កៅ1ដល់មាត្រា3កៅ69 កៅសិបប្រមួយចំតុះកៅសិបប្រមួយនោះមេត្រាបីកៅមួយបានចែងថាតកតងនឹងនិយមន័យនៃការរំលោភលើសេចក្តីទុកចិត្តថាការរំលោភលើសេចក្តីទុកចិត្តគឺជាអំពើរំលោភរំលោភអរំលោភមិនទេទំនុកចិត្តគឺជាការបំបត្តិមូលនិធិបំភ្លៃទ្រព្យសម្បត្តិអ្វីមួយនាំឲ្យខូចប្រយោជន៍ដល់អ្នកដទៃណាប្រព្រឹត្តទៅដោយបុគ្គលណាម្នាក់ដែលគេបុគ្គលឲ្យបុគ្គលនោះ នៅបុកបុគ្គលនោះហើយបុគ្គលនោះបានយល់ព្រមទទួលនិភេរកិច្ចបុគ្គលសងបង្ហាញនៅមូលនិធិតម្លៃនៃទ្រព្យនោះធ្វើឲ្យមានការប្រើការប្រើប្រាស់ជាកំណត់ចូលថោថាកាលណាតែយើងចង់រកស៊ីអីមួយចឹងក្រុមហ៊ុនបកគេគេហៅថាក្រុមហ៊ុនទទួលខុសត្រូវមានកម្រិតចឹងក្រុមហ៊ុនទទួលខុសត្រូវមានកម្រិតគេបានចុះបញ្ជីនៅក្រសួងពាណិជ្ជកម្មគេតម្កល់ប្រាក់នៅក្នុងការទទួលខុសត្រូវនៅក្នុងធនាគារជាតិណាចឹងបានន័យថាធនាគារជាតិតែគេឲ្យត
đất bên này là mất và này là prak đại dương ha này pay để cài lang bị cầm hôn là bao giờ nắng á nét chẳng ban này ta thì kia chiết tam địa giả là cá cái ao bằng cọ prak cái đó bằng cọ prak cầm hôn nút tốt nằm bấy bài chạy xoắn tới cái đại chuẩn được rồi để tôi nâng cả là rụng lột được tập chất năng chẳng dương thời đăng nghe nét thời đăng ta cái ăn được quạt chẳng mất chẳng mà dân cất ra mà tới này con ông bắt tùm lộp lên tùm chất này là cụ sọc sọ thầy tiềm tiêu ở dân thịt thô cho cái đánh cái chạp đạc cục cái cảnh ở hai chạp đạc cục ấy dân thịt thô mê này buộc không nhông khơi chân rộng cổ chứ chẳng cái trị ổ cái trị ổ mẹ tên chẳng cái đá cái đá đăng đạc cầm áo trả chọp cục anh ở chất này ta bất cả chọp cục cứ chiên đi thi mũi rồi bỏ ra thả bị bà hôn mà nét làm bấy nét cái hai ta rùm lốt cũng hơn bọc chìa bà rọt văn tác chìa bà rọt lấy đáy khôi bà giao mình tự tùa bàn nơi dân thì thỏ thì mua là hẹn ấy chẳng dừng mơ ta crom nè là nơi ta cài ta crom là cài ta rùm lộp lên tùm lục chất nắng nè mẹ ta bay cài quy nơi crom tùm toàn sẽ nằm bị bọn tùm buồn nóng bằng chạy thả nè cà bà đòn tìa tốt nè bà đòn tìa tốt cho bọn tình yêu kia bạn này chọn đặt phần từ này kia vì bộ mối khai đó bây chứ nèm chẳng nên đây chẳng mạch bộ mối khai đó bây chứ nèm viết tám à trái tờ lơ sàn tầm ngôn ở đây là cạp này cạp và bật
chúng ta được nguồn tốt nó kia à sai từ lời cao bảo vật bảo dương bảo lùi tích bảo lùi chán cả bảo phạt nó bị phạt ở bờ cô cư đại tê phụ phô đó cũng rất là chắc cái mớ chết sản cam này cá và để đọc chết sản cam nó là cả khôi khát cả khôi khát vì cả bảo phạt phụ phô của họ nó đã bị cũng rất là chắc cái năng đã tốt vì bộ mùi khai từ đó bây làm chắn bộ mùi khai những chạm đại mất tích à tị và à bạ bạ mà này tốt và này tiệp của phát bộ mùi khai à tị bạ mà này tốt cứ bay chín năm chẳng cầm lòng nắng cái ai đang đạt từ tam năng hai này cái lòng chết biển miền trạm biển đấy và này là mùi liền ria từ đó và mùi liền ria chẳng miền này thá cho cục mùi chín năm biển này chỉ prát biển liền ria chẳng chẳng chạm tới bật một phần toán đại miền trạm biển đấy và cho cục mùi chín năm và này là ăn vào tô mùi chín năm để mà nó trạm biển đấy biển liền ria chẳng bay chín năm biển lắng của mùi liền ria chẳng kết thả chẳng chẳng những cái ta ta họp hội liền á là cái chập lên chẳng nè do ta đã cục của mỗi khai từ bay chứ nằm chắc cho một cái cắt tốt con của mỗi khai hay bên đấy chứ bảo mùi liền đi đó của mùi liền thì liền sẽ phải mở mở ta bây giờ thì thôi đó tôi nó cười nhắc chụp nó cho con nó dân tăng ta chóng bên là con chọc con đi kia hai bên con chân mà với nhà nó bắt tốt group đây là bắt bằng nhà cái group bằng nhát nấy này cầm bơm một tuần là cái chảo nó cầm đầu cắt cái đấy cột đó bị bùn mùi khè đập bay chín năm nó cắt chân mà với nhiều cái luôn mà là lối cái chọc song mà nít chưa tầm nô môi đáy đó bò bò chưa bao giờ tăng đấy nó áp tăng phía trên nó có áp tăng đấy cho lại cô thọ ta lên chân na con nào vào tục cục bên lên chân chân na rupee của mong cắt chân mà cài tô quỳnh ở này cài phần thì kia quỳnh ta cắt rúa trái chọc song tới đó cho được luôn mẹ này anh ai chơi đấy anh ai trái mà lại tổ chức có đã chọn thế lực thì phí nè còn kì áo còn là bê là ạ vọt tổ hói trên một cái kì áo rô của tí tên nó mới tóng đã thể lời cho nó khô phần tế bị chân án cho nó khô đăng nê ơi ta chặt đã cục hai kì ạ vọt tổ hói chào lại lùi dương nó mẹ nê chân cho hòa cho bạp kì đã chọn mình chì nữa nè kì còn đã chọn chí kì đã ai cầm hồn này ta tu nó khóc trắng miền cầm đặt miền mắt miền này ta bà tân chì cầm hồn sai thốn kì miền tôn bà mát là bây giờ trái con bẩm nó là cái mình đã ao tuân bẩm rống tàu chiên bẩm nó đi cả na thời dương trong bệnh chi ao cầm hôn bao prà là muối thấy miền là cái thà tuân bẩm rống tàu chiên bẩm nó lúc viên là miền hàn phải để chúng ta chấp bạc miền hàn phải cả láng gì cần phải đã trọc thập bát năng prà đại con bẩm rống lấy con ở đây từ địa kia nó cứ cắt to cắt cột về chẳng xua thằng chẳng thơ mày tẩy cắt nơi tẩy hạt pha môi ọt chôm chẳng chẳng nạ đại khối khát nạ đại tổ rộng nơi ở dụ tế thóa cứ bị chìa phá rốt tổ rộng còn ọt dồn bị chạp bạp ngay chẳng chẳng nói chẳng ọt nắng mềm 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 pha lùm bạc lắc bà sân chỉ dương mình là ruộm nát bàn đại ca bậc ca ở tòi miền nạ chùi dìa bà đòi chỉ dương bọt này chạp bạp chẳng dương ai bà đòi lại ta thì thơ mạch của thò ta lên chân nè gọi chạp bẹp bộ cô nà mà nét không mà mơ là chắc bà con ăn vào tốt bàn group chúng luôn bị cùng mùi hai từ bây giờ nằm nó cụm hỏi để làm nịt tiệm thì đại bàn cầm nó đại chạy và chấp chắc còn mà vĩnh còn rồi luôn tại vì bàn tiền kia tê bàn tay bầm nó còn ở ruột tê chẳng ta cái từ từ mắt làm bấy bán bầm nó làm sòn chẳng bàn này mẹ sầu bài xây xây đây là nát bàn này mẹ sầu bài xây xây đây lên chân nhà miền đó mẹ sầu bài nó cái do ra thời cả bàn này tập lọc bằng cọ nơi trọc tập bạch nó bỏ ông nhà lên chân nè cái đôi ông nhà lì thầm bệt là lô hôn sàn ngay môn cái đạp bằng cọ tục sân trọc tập bạch nó bà sân chia bài chạy tới cục chùm nuôn kê đừng lại lóng chốt một bài chạy tới lưới con bấm nó là mẹn cho cô khai hồi khuôn thế à thế cho bà át mẹn con ở bà sân bấm nó là mẹn ai tí chúa chẳng cái khổng hôn bà kê kì miên tất cả cả rồi xảy ra hai rớt thế kỳ rớt cơ là chỗ được bẹp quán đầm bây ở tất cả cả khổng hôn đầm bây rộp rắc chùm nấu bạc rư có rớt cho ai khổng hôn nó chạy chạy cái ta trắc bầm rộng bà rớt là miên thập rạp chùi phân rân tất đó là bị tay bình chí cảm nâng trong tất cả vị trí dưỡng kì ai ta lẽ cái chọc hạ vị cá nâng đầm bây chùi đầm bây ai khổng hôn bà lên chân án tất cả cả kì một bàn trắc chùm nấu phía nông quên nhảy phân tết lên chân á thần thôi lên khắp môi ra ai ta là xong cầm chay bạc vì đó tình là vì tình yêu kia chia tôi đừng có đồ chỉ cầm hôn này này đại đại đồ mà người đại hậu nắng bên đây còn ai chay bạc chay hết tình là cái các băng cá bạc được có tham tình là chắc cái mẹ phía kia châu rùm đó mẹ anh dừng châu ta không cố khai ăn vật tô khai mà với nhuỵ luôn đó mẹ này chắc bên đây ăn vật tô khai ra tha bị bá ta đồ đại cứu đã tôn ngã kia ao trong đại cá cầm hôn đại sai thôn đang lại vinh
hay cầm hôn nó còn ai chạy rót và rót miền lối chạy rót đây và rót ở miền lối đại cù rót đại cù rót lối ADB ấy chẳng nét và nơi này là trong chạy từ địa kệ ADB dừng miền tệ trọc trọc tầm bạt bỏ dừng nó đôi tè đôi đầy chẳng dừng vô tất đạn lên chạm từ địa kệ chết đấy của từ địa kệ chết tầm nang mà dừng chẳng từ địa kệ chết cái nó vỡ cái cả nghe nó chịu mùi nắng từ địa kệ ăn trả chết là ngay chẳng lục prạ đại kệ tập đạn máu nó kệ tam tam lại tập điện thằng กรุ๊ปกรองกรมพลนั้นเกณฑ์นั้นตระหนักการยื่นทำตัดยากการสนับสนุนพิเศษกีดอัดจังบันในกิจการการยื่นเรื่องหมอไม้บางยื่นมันตอนเริ่มรอดในแต่ก็หายตับเละพระนั่งดับใบแคบโดยจะมวยยากการลองรอดท่าช่วยติงเปรย์ดับใบรอดขาดมามาชนะมาเพลียนตามสับเลียนสายสับเลียนดอลลาร์บิกาตุกในสัปดาห์สั่งในจุดดาวเกมเมนต์ตึงคุยตุกเต้ บันในรัฐบาลก็มันเป็นเพียบสมัครตรองก่อนยีดูเพียบมหาเพียบสมัครตรองแต่ดองและสายก็จะลอยตะแคงเป็นแต่เมียนในเกมเมียนแต่ติงบันในติงเพียกีแบบปวนจะจมูกใส่ใส่จะบันในอันตรายเชียดบันในทางโดยเฉพาะดีบีไอ้เกี่ยคลาสเกอเอาเกี่ยใช้ด้วยปันแต่เกี่ยเอาจะใส่ปะได้เกี่ยเอาจะเปรย์ยัยจะเป็นยังไง อันนั้นจะอุทธรณ์จังจะอุทธรณ์จังไอ้กรมพลมุ่งจุดด่วนคือบ้านในตลาดมาเยอะแต่ติดบ้านเปรย์เป็นไอ้พี่กรมพลมุ่งจุดด่วนจังเกี่ยวกับเรื่องไรไอ้กรมพลในขนมปังคำเชียร์เยอะเหมือนกรมพลเตล่ากรมพลโตตากรมพลแซลกรมพลสุขิมัยเนี่ยนะคิดได้เอาธนาคารในไทยกรมพลอาทิตย์บ้านไปรอดบ้านในก็เก็บกวาดกวาดเปรย์ได้เชียร์จุดด่วนนั่นจะเอาไอ้กรมพลน้องอาตวัดกรมพลเยอะตัวใบใจลวกบ้านอ่ะปะแต่พิการใบใจด่วนทั้งหลายบ้าน โยกมาได้ก็เป็นแรงจังคำสมบัติใหญ่ใช่ปะปรับบอมนอลในเลนจนาเป่าพลังลมลบเลยตุนตกชนุกเป็นแรงจนาจะเช่นปีปันตะเนกีอันวัตโตโดยกรุ๊ปจำนวนหายเป็นการเช่นอยู่วิ่งเตะกีรับในจังแปะก่อนยังจังบันในกีตนาการกรมพลตามยะช่วยว่าผลรังกรมพลน้องปีปิตายรอดบันในเปกีรอด และช่วยสำรวจให้นังเพื่อกี่แปะปอนจะมวยนังเพื่อกี่รอดมันเนี่ยเพื่อกี่แปะปอนจะมวยนังเพื่อกี่รอดโดยยังใหญ่จังเป็นจะเนี่ยกี่เอดีบีเวอร์แบงเนี่ยแต่กี่แปะกับใจเยอะๆของปอนเรียนมาชนะมาชนะกอมโตรสปกรรมเราโตชุ่มกรมพลทนโตชนทมมาชุ่มนักข่าวทำหน้าหนังให้เลยนักยมรอดบางครั้งนักยศตัวตอนน้องหายกี่นังดำนาการกรมพลนังแต้มดอกจะเพื่อกี่รอดจะเนี่ยดำนาการเป็นเวทนาการเวทดา นั่นจึงแอดลุ่ยเลนจนาหนุ่มวิ่งหรือก็เลนจนาก็ปกติลอยรอดแต่ตอนกิจการกรมพลนั่งรถดอสายปัญหาในกรมพลออกมาเติมเก๋ถือตกจ้าตกเรื่องก็เก๋บำบัดเจ้าแต่ตอนบวกบวกเก๋รัดเกมได้ประกาศกรมพลไปดอสีเย่ปนนำไปดอสายบำนอลได้ลาวิกาตัวก่อตรายได้รัดคือรัดเธอจะโจลโจลกลวนนำไปดอสายปัญหาต่างๆนั่งจังมาเกี่ยนะกรมพลตัวของตรายเมนกับรัดเมนต้นบำรองประมาณเกี่ยต้นบำรองนั่งปรับ ได้สมบัติได้ดอกกอตกในขนมกระจุงเป็นกิจกรรมเนาะตอบสมบัติได้ยังตะกอตกเมียนปลังได้ผมแต่ในขนมตะเนียกีจะตามนะนะครับตอบตะกอตกดำใบดอสลายบนนอไล่จังใบยังโยมเอาลักษณะขนมปฏิกรรมไปชี้จึงเมียนกากรุบขัดขณีจังอ่ะพระบำรองขนมตะเนียกีจะดำใบตูตอนข่าวทางโกนบำนอลก็คือจะพระดอกกอชาลบันในตอนเมียนลุยได้เมียนแต่ ตัวเลขในจำนวนสัตว์ได้ทำก่อนตอนแต่ลอยอัดเมียนในกรมหดโดยยกมาตายเป็นกรมหดเมียนปัญหาลอยตกกอดอัดเมียนจังเปียกีแต่เปียกป้อนแต่โจมมาดอสไลตัวหดไลปัจจัยโดยทางโครนายตัวหดไลอัดเมียนปัญหาจะคิดถึงงอมเงียบแต่ดอกจังจังบอกผลประชีพรอดแต่ดังเจ็บแต่โกนบ่มนอถือโอกตำแหน่งบาดเจ็บน้ำใบจมรุ่ยจะรัฐบาลปนเลื่อนในโครงการดอสไลปัญหาบ่มนอระบาดเยอะนะจังดึงดอกเรียบประดับไปได้รุ่นน้อยรัฐบาลดอสไลจังรัฐบาล นักป่าอ่อนเป็นสมบัติเพียบต่อสายที่เกี่ยวกับไดคูแปะปอนเป็นลวกหรือกอกรมพลเสกในติงโยเปียต้นหรือติงโยกรมพลเลนจันนาหรือก็โดยกรมพลวักกุยวาในจังไรจะเกิดติงแค่กิโยประนั่งก็เกิดใบใจแต่ละคนมันนอมันแบนจบกุกไกโดยครัวนี่นะมาจังจำปราบดีในตีพิธีไอเอาคนจันทร์ตัดสอบ ไว้ในบางมันเลือกลายนี่คือชีจุดนี้ดังมวยให้สมองบนเป็นมันได้ละกำปองแต่ตัวสนานี่คือบอกโอนอาโยนิติวิธีเดี๋ยวต้องเอาไว้ในโยมมาตัวปลาปลาหวานท่าแต่ต้องนั่งแบบนอลก็ไว้ในจุดเป๊ะนี่คือก็ซองตัววิ่งตลอดตัววิ่งตรงนี้นะแกหาแต่ฉบับมีไอ้นี้จัง
dương năng ai khởi thả vay ở vay để được ở ní sân không thay chút thoa trong ca đặc non vào lúc mình này tệ tông dùng môi nâng chỉnh châm mò ní dương cứ thả ở thông thoát mẹn tên hay mình nghe là cặp si tế bằng tay nó bị khẳng khao non này này ca châm mò nâng phải chỉ ai miên lúc mình này đâu bị khẳng khao ấy đôi chỉ rương lên chẳng nà ní mà mình đọc sái à ní ở vay để dương khởi được ở khởi lúc hôn mà này mình đọc sái hai con mình miền ấy để về nhẹ rồi khó rồi trâu sầm non son lui lên chân nam và man ấy vẫn tỷ đi kia với để dân khơi thứ hai đi man chia đi ra tham bị ba bỏ lộ quân mình này bật bằng rương giang đi mình ao giờ bom ôn bao nhiêu mặt đằng chân nâu bị cẳng cào đi non này ca mình đọc sai mình pan ha để mình bằng hai chân hay là chân cho bao chạy sát đây nơi bị hàng rào trong đó cứ ai tham gia ca rung trong này bị lô khôn mặt này phóng đáy đi cứ chỉ ca vi tổng lái hay bật sân chỉ lô khôn mặt này nơi ai tham gia mặt này sẽ ca đảm bây tình thực chất bộ rộn ở bán lô khôn mặt này trở tới chỗ rung nông ca đọc sáy rõ tổng nó rõ bánh ha rõ bộ rộn anh ấy cứ miền đây là bỏ sân nào thì cả thông mấy phải chỉ miễn ai tham miễn sống đây những cái quan trọng bỏ lộ con mặt này nâng tập lọc bỏ bên bộ và cho bọn ní cứ bởi chìa bởi hiệp nâng ca để có rụp sở lanh bỏ cả nạp bạc bỏ chìa bỏ rớt tất lưu cả nạp bạc chỉ chôn ca bởi chìa hạt đôi chìa ọ chùm đưa ra ọ chùm đưa cho ra này chẳng miễn tha bờ sân chìa mình công oi lên các bác giờ tờ đài lên các bác giờ plan kê cổng riêng kê lâu chập đam cổng riêng cả nạp bạc mình ao cho ruộng bọt sao thì thấy hay chẳng bật cả nạp bạc na tiết chào mừ đi chiều vậy để dân khơi được ở cái bọc một mình lúc hôn sai có đôi chỉ lúc hôn mà này xạ ca như không ca để đắk nông bật tê như dân khơi thả bật tê nâng được lý ọ phần tập lấy bằng bùa mình thăm tập lấy bằng bùa play chơi tích kia hai bằng bột chân bản thân bà bong ôn là tập quan tro chuẩn đại cá bật tê nâng khai chia cái hà thập bật tê nâng khai chia bật tê đôi cho cam chỉ cầm nhận của đại gia ca để bản đau ấy luôn không sai là thua biếm đi hai để thua ở bật tê dương nâng khai nâng bật bóng nâng bắt mong tao bà nà đó hay ở vậy là dân chắp rõm nó cứ tiện tông nâng cầm rông CLV ní lúc hôn sàn mình ban lúc chào tê hay bảo bóng hôn là nữ chắp rõm cứ tiện tông chùm môi nâng mật tâm tay mình bảo bóng hay miền cách xã bắt mặt ca dạng là ô riêng ở bây bà tê miền đi tham miền Campuchia miền La Việt Nam đây lúc hôn mà này tôi cho rùm hay xa bãi tê ní cứ đòi xa tay bong nó khác để mà nhà ở bờ miền ở nhóm để miền ở bài ca bị hàng Việt Nam ở bên hay đi chia vay để những khi thằng Việt Nam thầm ly ca bật hay miền bong ôn những xu chủng nuôn xu một nhóm tam mà phải mà tam là tham phong tham Facebook tham tại tông chủng môi nâng cầm rông mà chủng nuôn đại lục hôn mà nay chủng môi lục hôn sai này chập đam thôi chỉ âu nhiều rất mình tây thôi chỉ nhiều rất mình tây đặc non mình tây bàn mà chăn đấy ta sắm mà tập hòa nó cứ bàn này kha ban ta mà chập đam thấy chập đam mà chê lấy lấy chập đam là anh chiều về thì khơi thấy tạ tông nâng chuẩn luôn bao ha để tránh bao và mình tây cho cua mà để quạt bao lôi bồ rót nó cứ lập bay là bay là hốt đó miền bờ miền chập sai nếu ta mình ta cái hạt bờ miền nhiều chỉ là cái này in cho bao cả to là hay cho bao tam và còn online nhiều tiền cứ tệ to năng lượng robot lục mình tây chọn cua miền lục đi dòng phan hay năng lục đi sầm mệt đường là ra năng cứ miền này thay cho bẹ con và đặt cái được chọn chẳng là nó chiều vậy để dân khởi nhanh chẳng tệ to năng mình tây chọn cua năng chua đi ra tham bị bà bắt chọn bàn đi dân chập đàm khởi vậy một bàn nào bàn nào hay tam phân không cả là nơi bà sân bờ dương đâu khơi thà nó không mình tay cho cuộc của đồ chị ốc nhà đây chị nẹ chết sân chủ môi lô con sai trong bàn về một bàn đà hai nút coi những ai than đâu bị khẳng khao ốc nhà được nó về ai nhân viên ca thlì từ đó là nẹ nom cái hát thần nẹ để nơi bị khẳng khao nó về ai miền từ cột khôn chị đào đi chiều vậy để dương song sai hay con mình hiện bỏ sai mình hiện bằng hai như cứ dương song sai mà đâu phía rồi than đâu bị cẳng cào cái rương được ăn cứ mình lục con sai lục con mình này nó bị cào rồi có cái hao thật tập con lục con nó bị cẳng cào
đôi dân tha ca của bố vì nơi còn bằng hàng thà lùi tại tôi đừng cầm hôn là bỏ lục hôn sai cái đó chỉ lục hôn mà này nó cứ miễn phí rồi ta cầu hôn nó cứ lơ lục đó là hôn đó là lùi rọc vua liên đại bản đồng chia vay để dự khởi chẳng xong bóng bóng rình bật chẳng ở khía tam đàn vì sao là phiệp tại tôi đừng ca chọc bọc ní ở ban là ăn đến tên phủ đại xa vì chia rương môi này dương đừng tơ đăng thằng ở khía tha ta nó không nông bị cao như ca rương để cho bao nó bị ai mình kẹo con chúng mỗi lúc hôn này được lô hôn tài này thì đi nhầm nông chu từ sầm đồ tập bao mình chỉ ra là bây có thể về nhà thả ta vì mình kẹo con chúng mỗi nông lô hôn mà này được có lô hôn tài này thì thế để tông chúng mỗi nông lôi mà chấm luôn rồi bao ốc nhà nâng mặt tay cho cô này đôi chia vậy được trong trang lớn nó trong xu thả miền lô ốc nhà ly dòng phạt mối để chỉ mặt tài chọn cua hay năng mùi tiết cứ lên nhà na này pí để dương cơ thai bị chi một sừng nhá hay miền ly sầm mết miền đung đà ra miền buồn rụng này để dương cơ thai chi một sừng nhá để dương thà miền po là miền bài kia đang buồn đi cứ khăng mình đẹp à lâu nhung sông sông bong thà tao đang buồn đi nếu bị khẳng khao khăn bộ cô đang buồn đi tao vì ai miền đẹp con dùng ngôi lô con mình này rồi có lô con sai này thế bởi dương cơ thai bởi miền đẹp con vì ai đã bẻ bòn nó cũng rất ná hay mấy bạn ta phụ con mình hiện xa rập hiếp hay vì anh cốt ta phụ con đang ai xa rập hiếp ha nẹ mình chia con cứ chuyện này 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 bạn đại tế anh nhầm xong mà bóng chui cất thì dư khó chui bị phiệm với ta dương nó sẽ không tha dương nó ai giờ đâu mục mà đủ để bao phổ rọt bạn khơi cho bà hận là đúng á chẳng vậy thà bản thân chỉ còn xa được phía ta lúc hôn mà nãy chia cái nhóm ai từ thơ chẳng thơ chẳng ở đôi lúc để lý dòng phạt chẳng và thà nè để bọn online những miền lùng hôn bỏ lô con sai chặt sập phía rồi được có học sập phía rồi nó lại cho rùm bỏ cho bọc ấy chẳng á vì ai giờ chân chỉ là tập hoa nông ca bằng hàng ở khơi chẳng đại được tì mà chẳng nhóm xong mà không chơi bao là mấy bỏ sai thà ta vì miền bẹp bọn chúng mùi nên tập hôn ก็ออกคนการโดยฟ้าเอาไว้ได้โดยฟ้าเลิกคิดหนุนนะคือคิดถึงอ่อนนะจังบอกโอนกรันแต่เฟอร์การเกตเต้บอกโอนอาจมีจำหลายท่าแต่วิจิเมียนจบแบบปอนจมวยโดยคนแซนคนมันแอดได้ตีจังบอกโอนจนนำเชิดเป็นมันนำตัวเสกจนกรันแต่ตามดันก็จับมูลนิธิได้บังการล้างแต่ได้คนแซนคนมันแอด nâng cổng tu xa có tầng miền bồn đà ni có trọc và có bằng cả nông môn thị cổ được nông cả bạc hòm đây chẳng liền mơ khơi nửa bèl đà lùi đá đó cả môn thị cả bạc hòm môn thị cổ cái là vấn tì bèt con thạc bục hà thị cổ mấy cái ấy chứ đám rất nhiều khơi nhé mà ốc nhà này khá đại có châu trởn trởn những chứng châm lược cho ốc nhà lên nào và tra nên lùi từng kíp một ôn mơ khơi cho tới môn thị hôn sáng là bây giờ lúc chứng minh tìm bệnh của mà con thạc bộ phà nó đó là vì lúc ta bè rơi chân ớ ra cho tôi môn nạp hiệp tới bằng đây là hôn sáng trên đại tôi tốc là con cá đâm lại cả bật to nên mình tìm bệnh con thạc bộ phà chắc chắn nói cho con đi cả cái chọc môn thị nó cứ lùi ốc nhà đại cật dục từ rồi bằng cả cho môn chô được nông môn thị tôi cứ bỏ lộ hôn sáng nó cứ cái ta lùi có quả để dự hại thật lùi ủ khớp để bàn màu bị cả bọc ra và liền lùi có phọc cả chút đô cử nghiệm bị chỗ được nông năng chẳng hạn chẳng dừng ai mời khơi ta là nào bẹp con con là rút kiếp nó cái cao và cao thì môn thị thì phần tay mà nát chứ mà chắc môn thị bị nát phát hiện môn thị chẳng hạn nó dừng mời khơi cứ lộ con xe trong khỏi mỗi con vô lì dục phát ai khó cho đồng nàng cao bị lì dục phát trai rong toàn là cảm bỏ thả ra đấy đời cả rụp lốp tới lời là sức mà đâu cả rụp lốp một biên cả liền lùi của bọn cả chạp chụp được tiếp lại cho đám chất lục ốc nhà đi dựng phát khai tới kia ổ cực chân bạc tự hơi chân lùi ban tam dạ ổ cực chân bạc tự hơi lùi của bọn đại liền tập ad tại đảo ý cái đó là thải bà là mũi đừng không có tìm mũi chân chân nói nâng đại lục xa xa xưa đặc biệt vẹp bọn là mùi hôn tàn hôn mà nè tại vì bất tìm yên chúng ta vẽ ban những mắt dương mơ ta chọn môn thị là về thời đó trong khỏi là vùng đàn vậy đó và cả là môn thị vùng đàn tại dương mơ tới khởi nhà môn thị vùng đàn nếu mà hại thì ở miền ông nhà là châu trà này chân dương mơ khởi trà một phần mà tất nhiên để đối chiếu bàn pi bảy mơ đó là được môn pho bụng muốn dương cất hết lên chân na châu bảy ở lên nào và tra châu pi liên bảy liên đó là bây giờ cứ mới trong khỏi lên lên nào và tra ở miền lưới thời tiết ở tây tây
chẳng là lui đại lô hôn sai từ tuổi ba nó cứ chỉ lui tập bảo ra chẳng mà lui bảo ra lô hôn sai thì đã tuổi có thấy được lo cá khôi khép đau chết thế này để một cái lần đau lên nào ta chẳng bằng đây là lộ tán có thử ở rót nó bằng đây là tinh dục bập nó bỏ lên nào ta chẳng lên nào ta mình bầm nó mà ổ thọ xam tập liền chẳng rót thì đã tụ có tới xam tập liền chẳng cũng rót vị thì dục rồi to thì mười thì chốt để bàn bọc ra ở lên nào và ta hại con lên nào ta bàn dục ra nó đòi chẳng là thầm thầm á dù tới cho được môn thịt luôn hồn sàn chẳng ai dân mơ khơi nhận là bẻ quá nó đàn là tụ có tới chẳng lương tự ọt cứ khôn tàn thì đã một cái khôn tàn có tới để tụ có tới chẳng qua rót có rót tế dân xa cả cái này đâm bây giờ đồ tại ta mà show bài được bài tiền tiền vô cả phạm và những tập lọc một mình chẳng mình chọc cục hay hồi khuôn hay mình thả chẳng đăng tập bẹp con mùi hôn sai nó hôn mà nát biết cái bạc nó cà bia kia tự vô ta câu hôn này tại sao ai đồ hôn sai con vô đại tỏ là tạm dạng anh chọc môn thị anh chỉ đảm cho cái đấy nhưng mà cười được việc đó nó chẳng dừng mình cho bài tiền chạy lấy con là dùng một chạy đại mà dừng mình cười được việc cho bài dừng lực tại môn thị thằng kêu nâng ta mũi cái dân ai đang thay đổi hoàn toàn bất chi đã điệp trong cộng đồng fan cả bảo plan to thấm được nông bất cam chi mẹ bạn bảo quân chẳng miền đất Hà vậy chẳng ở đây cứ nấu cẳng cào cái non này thì cá bảo plan nó cứ miên đồ hoàn toàn có đôi chi ta cô hôn nấu bị cẳng cào ấy ở đường thằng ở nằm đi chiều vậy thì cá lợn làng nó bỏ bóng chẳng ở bóng ổn định mất cái phòng tattoo sơn ác áp sai bảo dưỡng chấm chẳng dưỡng ai đăng thà chuẩn cho bảo bật bật cắt vì miền ca xã ca nghề được biếng chủ môi nâng lộ lộ hôn mà này có đôi chi lộ hôn sai này chi à tây tạng vô đó mình thấy nó không nông bật tây cam chi dưỡng hay chẳng miền này thà bắt cho bọn ní dân khơi thay thà lộ hôn sai hạ đôi chi riêng bạc sát bạc mình thấy thấy rồi bộ rốt khả mai dân thư bắt cam bạc chăng chủ môi nâng có tệ tàu nâng khổng rộng mà chúm luôn là dân cân thà đôi chì tệ tàu nâng CLV ní hay là bóng ôn bộ rọt khả mai dân nâng ra bật tên còn nâu bằng to thơ ca thơ bắt cam bật chăng to và chúm môi nâng khổng rộng nâng này bố đại sao khổng rộng nâng cứ chì khổng rộng môi đại dân miên chì thần nà môi đại lô con sai nâng cứ miên chì thần nà môi chì cắt đây ở dùn bật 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 mẹ bố bóng ôn bóng ôn nâng cầm bông tài tục sản nà cao sai nâng dân khơi nhảy nó không chua nó bỏ đi ra tha bị ma cứ mình miên là na môi hiên tranh mục to và có bằng ạ đầm na nó bỏ nó con sai ban thế cũng vô đại sao không tây không bỏ chua bỏ khả bạp chi chôn của đồ chia không chua này ra đặc nó cứ khai khai ẩm nai bỏ lục con sản chắc ở hiên to và hiên bạch trang ở hiên ấy thì ban ta hay à chơi lại tất ngày này cứ quan tro bình tầm hưng quan tro sẩm nai đó sẩm nai ao châu ruộng mà cắt cắt đây ở châu ruộng cùng ruộng áp vót có quan tro từ sẩm nai ao đọ chanh có quan tro đọ chanh từ phần tai không cả là đấy ban ta hay ai chơi lại tất chắc đây mình vô tha nó bây để cắt tơ ta vì miền rừng ấy cả là bóng ổn dương mơ hay khơi nhà thả tại tôi một đây sao mà tiền đi mua để dương nơi thật chỉ có bà bóng ổn bộ rốt không ai đâu nó không có tên cứ có công phong thật chỉ có bà có công phong tầm bà rằm nó có ra một tên có công bà rằm mà bà rằm đứng nó bây đấy đây sao mà tiền nâng nó bây để bí lô con sàn hôn lô con bà này tớ đây nâng nâng ai thật tìa ban một người nhỏ anh ấy chia với đại dương bọc ổn dương cho lúc này của đời xa rương thông mua đại dương bà râm nó cứ đây nó có bông thông đây nó có bông thông đây sao mà tiên rộp mơn hát ta nó có bông thông mà lâu bố rộp nó có bông thông châu lên bàn hải hay đây có đâm cả xu miền tài chuẩn chít Việt Nam trên châu lọc bồi miền tài thà nâu khăn ông bà tê Campuchia cứ chuẩn chít Việt Nam phải vì ai ta châu bà bông bà ổn bị phía tứ rồi có ta mà tam cướp cả lại đừng ở nông trong tu tam một tê tam mà đó về ai châu pi đập pram từ một phải biết rồi này chỉ chuẩn sợ bằng ở miền này tha chuẩn luôn mà rồi nhé cứ miền này tham miền à mà phải biết rồi mà phải biết rồi miền này tham miền mà phải nhẽ mà rồi nhé miền mà phải mà phải nhẽ để chỉ chuẩn chuyện Việt Nam chẳng miền tham đập liên bị miền mà nhẽ đập liên bị miền là pi liên nhẽ anh ấy chia với đại dương cái tham một phải biết rồi hay chẳng bà dân thì không cả là đấy bà bóng ôn nơi ta mình nơi ta việc tham mình qualify ông pi ca để bắt bóng thực đấy thế anh nó cứ nơi ta quan tro khả năng phạm chi chân thế anh nó cứ chia riêng mỗi đại dương hai thì thấy á hay mỗi tiền ở đây được trong chạm vào năm nó cứ sông bóng ôn bình mình đã cầm bóng tại tusana nó cứ chạm vào năm mình tên tệ tông chủ môi nâng nó không chua bỏ đi ra tham bị ba cứ cướp
xuống ban thằng ốc cũng như tham miến dùn khai phép chỉ khai hay nó không có xuống tham ban này hay ở vậy để thưa cứ kê thưa tham câu ca kì miến là cầm liếp cầm riêng cầm hành ở vậy để khi ai đăng ban cứ khi đăng nó không có xuống ở trong chụp chân là cái lá đây là miến lột chuồn hoang chuồn ở rộng là chỉ để con nấu chỉ nhẹ để nó khi ông sọp squat bị môn máu hay khi ông còn sọp thì nhẹ là nó mùi quạt bị môn máu đấy bị môn khi ông có chỉ mình tay chỉ ca chỉ kêu một riêng mỗi thế này chẳng những squat quạt đấy anh chẳng biết thà vậy để quạt bà râm đi bởi vậy bị hoang chuồn ở rộng nó cứ quạt nhóm mình đang tha con đâu khang của khán đạo pháp chi chút phần tai con ha vì miền trên tận ná rương khang mà chậm luôn còn ai còn đắng hay còn ai mình hiền bạch chân ở dưới đắng rư gò ở bằng ôn bình mất ai cũng phụng tạ tu sản án đắng rư gò nẹ bạch bạch trang ấy đắng chẳng mình nên thác cho mình sâu vô chung mua bọc con vô bằng hai nhưng bởi rồi chạy chung nó bằng bốn ở đắng đây phần tai con ha rương mà chậm luôn bằng bốn ai chả nạ bạn ở đằng kia ở đây nhầm sông lẹ lẽ ca chắc hồ đại gia rương mà chuẩn đoán nhưng bạn hiện giấy đẹp phục với ai bác bò là số bạn phim ở bộ quan trọng vấn đề được bọn mình thì là còn bàn được là cái rương mà chuẩn đoán nhưng ai cho ra giấy cho một bàn này phụ bị bác bò bị bác bò nó bị giấy tao bị bác bò là cho một bộ quát vì tao chỉ này được khi nhóm chẳng mất phép bọc chống chỉ khu bằng riêng chuẩn đoán chống còn bàn nhà xa mà chống bật thạch trong mặt trang thái chú ấy nhưng mà hiến đấy bố đại gia mấy quạt rong nó có rong nó ca cổng riêng cổng hành khả năng mến tên đôi dưỡng đô profile quam trô prechi quam trô cổng rong áp bí nó cứ ca bản chia cho ngon một hành phí nhu xa la tặng ốc nó cực tu ta mà tệ tèm đó nó chia vậy để rương bật bằng phổn quam trô ở bây cứ chỉ xa mong nhu xa la cái chanh câu ca mong cực cực tặng ốc tặng quam trô chùi la chùi xe chùi đô profile ấy tặng ốc nó cứ chỉ rương bật hay vì chỉ ca bản chia chỉ ca cho ngon một hành rồi bó sẵn tặng đóm nó không dụ sá lá tam dụ sá lá tặng nó không tu trang bát tề mà nó hay số thanh dụ sá lá nó cứ nơi đó dụ sá lá cứ chia sẻ na thì ca là bao khả năng pháp chia chun group còn lại những mấy bác trong nhìn chăng ca trong chia group của liên còn chăng này dụ sá lá trong đấy để hao bộ mô group tặng hỏi tôi cho room một chung cho room một chung tôi cho room một chung nơi ná bao phôi đang ngắt tôi cho room một chung nơi mình ti cả nạp pháp và chia chân cam của chia hay lúc anh chị mình trai đi chứ ca mấy bạn lúc anh ta bật chung cho môi nâng cửa và cả lãnh bạc bật chung mình vì ở trâu tê nên cả lãnh bật chung miên ta nâng xả la riêng miên bật tục chung ta mình bật bật chung nâng chạy tông nâng rương ca mà chung luôn nâng xả la riêng lúc anh chung mắt bẩn tay mà chung buộc nhóm ấy lúc anh hào chung tao na cả đâu chạy tông nâng miên cả xuống áo rung chung bật chung nâng cái lá khét cả xuống áo rung mình ti áo rung chung bật chung nâng cái lá sông chung ai tao bàn tại bờ sân chỉ cao vì nâng ở trong ao nhôm tập một chôm nên nên đúc xây bị cả lại nâng hay miên ca cho rung bị chua đi đó tham ban bọc nạp bạc chỉ chốn được có thạc được bọc nạp nhôm mình tàu ấy chỉ ca mình chia mình khẩn chơi như na không niêm trên dụ sả lá trong mình chia crew nâng ai tàu na tàu này tam là chất ăn bàn thế chắc miên ha nhôm pram nó không bật tay ca mình chia crop ví dụ sả lá tầng nó tam tu tăng hạt mỏng tu tăng hạt tu trang sọc tu trang ấy ở tầm miền chia sẻ lại với chia lại như vậy tầm bảo cứ chia sẻ nát ca rồi có chia nhẹ non bị ở cái nạp thì chuẩn rồi ca tờ lơ miền kru ở na kru ở hà kru ấy kru rồng chôn cái hà tờ kru rồng chôn miền hà kru bạch chang ở tầm bờ sầm lên nhà tạ tông nâng bạch chang cho mỗi kru rồng chôn cái hà tờ kru rồng chôn này kru nâng cứ kru mình cho rùm cho mỗi nâng cái hà tha cái nạp bạc chỉ chôn rồi có cái hà tha mình cho rùm cho mỗi nâng cái mà phép robot dụ sả la đại chia sẽ nạp thì cao bọc nạp bạc chỉ chôn khi thưa ấy ấy tầng cứ khi thưa tam cô ca bọc cái nạp bạc chỉ chôn cái đặc non sơ cái bật chung cái cô ca cái cứ cái chia dụ bật chôn mua thì cái bật đọc bản án cứ dụ bật chôn thì cái dụ bật chôn robot lộ khôn mần đi lộ khôn mần đi lộ khôn mần đi cái tha so so dụ co hay bật đọc bản án dụng chân nhóm nhóm thay khi ông ăn miên cho ông trò dụng chân đi so so cho co ấy thế nhóm nhóm thay so so cho co nhóm mình chỉ càng nghĩa bỏ rọt ấy khi ông thay nó không sợ lá càng nghĩa bỏ chúng chỉ cứ một viên nhóm trâu là một viên hay bỏ bật chung tệ tông đường rương ấy mà chúng luôn là chia ca bằng riêng nó chạy thêm bằng riêng cứ chúng ta cho rùm tay bật sân chỉ khao thì nó cứ tệ tông nó bỏ mô dụng chân đập bay con trâu xây mối cứ nhóm xong bạn thì xảy cho mình ơi
Crew khi nhóm mà chậm nuốn cứ khi nhóm mình ao từ chỗ luôn thế của đại sao mấy bạn nhất khi nhóm bật thiên không chạy thế nhóm crew mà chậm nuốn bị chia xa và là crew mà chậm nuốn cái tàu chẳng thật nó chỉ đứng sân bọc khi nhóm mình ai hàm quạt bàn thế phần đây phía chán crew cứ tàu quạt tàu miền cả thập cách cho miền cái hà thà miền cầm sờ thò miền vị trí vẹt bọc crew chẳng tàu mơ ở năng tầng ở phần đây bạn chậm bàn cứ ở thế cứ cầm cầm riem mong cầm riem ở bàn thế cầm riem cầm hai cục rút phim tương ơ bởi sân trên này anh mình đa tam cái cắt ôi à lâu bóng con một cha này bà này khi nhóm mình quam trâu cái khi nhóm mình lược cái hát là mình đa tam cái à lâu nhóm ở tư hoa thả bóng bóng này có phong tạ tu sản á nè miền là nạc lạc cử bằng riêng rưu có tệ tông một cử nhóm xua thả ta cử bằng riêng khăn ông mùi sắp đá bà riêng bà mạng mau khăn ông mùi sắp đá bà riêng bà mạng mau tam thông bà đá mùi sắp đá bởi sân chỉ cử nâng chỉ cử ở đông sắc xá quạt bà riêng ta đã bì màu tế hay quạt bà sân chỉ quạt căn bà tốt tiết mình thật bày cái áo bày màu chẳng mình thật đập ràm màu rồi còn đập bà môi màu khăn ông mùi sạp bà đá thật bà năng tế hay bà môi đập màu khăn ông mùi sạp bà đá nâng bà sân chỉ thật trâu râu khăn ý cho môi nâng dụ xa lai ấy bà môi đập màu khi mà bà riêng ta bì ngay thì chăn kia đã bật ngay mà ngay bà bày màu thật bà môi đập màu ơi chậm đáy khi nhóm bóng bà cha nà khi nhóm nhóm của môi đập máu vì ngày chán là ngày sau ngày chán bất kể ai bị máu nhưng nó là nghĩa ai bị máu buồn màu à thay thay kia chẳng tới cái ai mà máu bị bất chẳng tới máu đập mình đập thay thay lấy cái ai máu là bay mà buồn này chẳng tới mà ngày thứ khác là bị máu thế bất mà máu là gì mà màu hay cái riêng máu nhưng tăng vì ngày chán là ngày sau bao phôn của môi đập máu à ní thứ chỉ ca đăng nom là o bọn dụ sả mũi để cái hà thành lại cái nạn smile phim nhóm tôi bay này ai riêng mấy cái đó mau mở riêng mà nhóm cứ nhóm ta mở riêng cứ nhóm miền phía là cách ta mở riêng bàn tay cái riêng cái phía khi mà san chẳng bao phôn cha na thôi hay xua bọn ôn kêu mở riêng tăng o nó không mà tay ca mà chia ta miền là na miền là ca phía đôi nhóm bắt ở nhà bắt bị chia xa ai cái tên rút chia khẩn định chia cái áo khi nhóm môn đồ bông này khi nhóm chân bà riêng mắm cái áo khi nhóm thưa chỉ cừu cây la là cừu cả sĩ cầm bà phòng chá nát bà đất mà đời xa mùa hẹn ấy đời xa khi nhóm mến trô này anh thế khi nhóm mến trô thế khi nhóm mò sâu rồi nà cho cha mùa khi nhóm mê nà mọi cái nạp bạp gì chân này cho rùm sẽ cầm hiệp đào dỗ bài mùa nạp bạp nhóm ăn thế nhóm ăn nhìn thấy nà mùa này thế khi nhóm thưa ca ông ca khá rõ thạp bị bác khi nhóm cho rùm sẽ cầm hiệp chúng tôi đang cái hạ thà càng nghe sống cúng trong mà thôi càng nghe thì lại cái nạn mua chỉ sật lại phía bọc nhóm nhóm ăn miên đấy cái áo khi nhóm thôi chỉ kêu cái la bao hôm cha na thấy bạn ở nhà mắt ai cần tê với chia sẻ cái đợt chia rụ chia cái áo khi nhóm thôi càng nghe nó hay bảo bao hôm cha na thôi nó chỉ riêng để riêng cất tặng ăn nha hay tập rau ca nó không thà cứ khoa kêu năng hay chẳng cái áo dương máu bắt tới cái áo dương ta chia kêu cái la tập hạt prà nè na đó tao kêu cả thì cam tao vì na đam chi đam bà lai na thắng là kêu nó sọc sai tao kêu vô đăng pi cả thì cam đăng cha đó chẳng được kêu thừa đăng thôi hay chẳng à chụp đây đăng lại trong khoang riêng bà nhà bạn buồn cho nam hay bột nên kêu sol mà cho nam tiên đâu có gì lại không mình nung pin rồi bị to cho kêu sol mà cho nam tiết nhưng mà chào là tệ nhưng mà ăn mà thử ấy sọc mà cho nam pi cho nam nhưng mình pro chẳng nhưng tao đã to ba rừng nâng tệ tôn nâng cao một điểm nâng chắc mình ha cả na dương to ba dương bạch sáng thì thay dương nâng đa hủ một tuần họp đôi lúc không mà này lợi dụng hôn sàn vậy chẳng chắc mình ha sau hôm mai dương cứ bài nâng thấy bờ sân địa bóng ôn mình rơi bóng ra thế cứ ăn ai đuôi luôn đi nhưng vậy chẳng mong bận ai đuôi luôn thì chẳng con tôi là lực thực chất ở bóng ôn tầng học tiếp miền ca to xú chia giếm rơi bóng ra mình ai ao sòng ngon thì ok tha ao chơi cứ chơi nơi nam cứ nam cứ miền bắc hà bắc bộ phụ đại sa bắc tây cam chia cứ miền tây lục hôn mà nay từng ngôi hôn sai này đại ai mình chia cúp cái xuống tháp ban từng ngôi mình thạc lại nhà đi chia vậy để dừng khơi được đi hay nhôm sôm sơn nông po đó bắc bộ bình mật đại cầm bông tự tu sơn cam sai bao nhiêu trong từng ngôi chúa chạy đồng lên nấu ca to su từng cam chia riêng cúp cả lại từng ngôi mình thạc lại nhà thế ao giờ rơi bồng ra ông pi robot đặc nom đại ca bắc lục hôn sai luôn này ní của đại gia cana mà dương mình rơi một đám được to su thế viên được ai cho hai thì mùi à lâu trong cao nhưng miền sông núi vui su bong mà thấy chắc không cạn ở đây mà dân và không để ta bong miền phía rồi được có cái hạt chế tân không tha để bỏ rót khmai đường miền cho thò thế
trong របប đặc nom bây giờ bọn របស់ luôn Hun Sen Hun Manet bong sự khâm than rằng phụ quạt đặc biệt nhé rồi có tờ cô Hun rằng ai bắt đầu chưa được thọ đào phô rót để rong kêu nó không bất đề cao chi đấy không bong anh ấy kia cả tâm được bỏ bóng ແລະຄົນອັນນະຄົນຄົນຊ່ວຍຈັ່ງຢຸດທິທໍໄດ້ຂອງບັນດາປະເທດໂລກສິໄດ້ຜູ້ປະກອບມັນໃນຈັ່ງວ່າມັນໃນຈະເພິດທີ່ຮັດຫຼືຕະຫຼາດການທີ່ອັດຕາຍຸດທິທໍກໍປະຕາຍໃນຂອງປະເທດກໍວິທີຍຸດທິທໍໃຫ້ບານທີ່ຮັດໄດ້ຈະຊາໄຟໂລກໄດ້ໂຕໃດຈັ່ງເລີຍໂອທໍຕາທາພໍຮັດໄຟໂລກໄວ້ປາຕະຫຼາດການອັດຕາຍຸດທິທໍຫຼາຍຕາຍຸດທິທໍຫຼາຍສຕອບຢຸດທິທໍຄືໃນຕະ
ចឹងបើសាលាការក៏អត់ឡងយុទ្ធសាស្ត្រឲ្យយើងអត់ដឹងបានមកពីណានេះប៉ុន្តែឥឡូវគឺមាននីតិវិធីមួយផ្សេងចឹងបើសាលាខ្លួនឯងចឹងពលរដ្ឋដែលរួមខ្លួននឹងក៏ត្រូវតវ៉ាក៏ប្រមូលដំណេតវ៉ាពេលថាតវ៉ាសូមឲ្យបងប្អូនតវ៉ាប្រមគ្នាកុំឲ្យសំណងមានកម្លាំងយើងមានសំឡងមួយមិនល្អតើតងនឹងដូចជាយើងតវ៉ាទាំងអស់គ្នាដូចថាមានគ្នាដកអ្នកនឹងភ័យអ្នកចឹង នៅពេលដែលខាងភេកីប៉ពន់គេដោះស្រាយម្ដងមួយនឹងចង់ថាចុងក្រោយចង់ថាបួនឬប្រាំក្នុងចំណោមដោះគេដោះស្រាយហើយអញ្ចឹងបានន័យថាអ្នកដែលនាំគេតវ៉ានឹងក៏ត្រូវបានយកសំណងខោគេប៉ុន្តែដៃគឺក៏បានទទួលយុត្តិធម៌ទេណាដែលយើងមើលកញ្ញាឈឹមស៊ីធរឲ្យជាដើមណាក្រោយពីគេទទួលយកប្រាក់ពីក្រុមហ៊ុនណាកាទាំងអស់នោះទៅទៅសល់ឈឹមស៊ីធរមកត្រូវបានចាប់គុក យ៉ាងអាយុធធរហើយក៏ហើយគាត់អត់ទទួលបានយុទ្ធធរទេក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាបណ្ដាបុគ្គលិកនាការទាំងអស់គាត់យកស្មារតីរួមមួយមិនទទួលយកដំណោះស្រាយតែគេហៅថាដោយឡែកនោះទេអញ្ចឹងមិនដំណោះស្រាយជាកញ្ចក់បានន័យថានោះវាយុទ្ធធរវាដំណោះមានអញ្ចឹងយុទ្ធធរមិនអាស្រ័យទៅលើការផ្ដល់ឲ្យពីក្រសួងយុទ្ធធរនោះទេបើយើងរកចាំក្រសួងយុទ្ធធរឬនាយករដ្ឋមន្ត្រីអន្តរាគមន៍នៃក្រសួងយុទ្ធធរដូច ដោយសំភ្លឹកជាក់ញ៉ាក់មានន័យថាម៉េចបានន័យថានៅយុគរដ្ឋមន្ត្រីបញ្ជាមកគឺគ្រឹកគ្រេងឲ្យចាប់មកឲ្យអនុវត្តមិនអាចលើកលែងការលើកលែងបានទេប៉ុន្តែចុងក្រោយនៅក៏ហើហើណាក៏ហើហើបើវាដដែលណាដូចករណីយើងមើលឃើញមួយចំនួនដែលគាត់បញ្ជាឲ្យចាប់អង្គការគិតធៀងឲ្យចប់ចុចមកដូចនេះសហការមែនទែនប៉ុន្តែចុងក្រោយចាប់ហើយហ៊ុនសែនបញ្ជាឲ្យចាប់ឲ្យតឡាការចេញពីការចាប់ខ្លួន អង្គការសៀងចន្ទេយីជាដាក់ណាក្រោយពីសិកណៃបកលទៅដីប្រព័ន្ធជាមួយបងអូនស្រីបងប្អូនសាស្ត្រអង្គការបញ្ជាឲ្យដកនេះការចាប់ខ្លួននឹងមួយមិនមែនរួចខ្លួនចឹងទីសម្មិតវាអត់ខុសពីអង្គការសៀងចន្ទេយីជីតូចនេះហើយអ្វីដែលយើងចាប់បាច់មិនហើយប្រធានបទយើងហើយពលរដ្ឋយើងដែលក្នុងគ្រោះគាត់ឆ្ងល់ណាស់តើតងលេងចិនណាតើតងនឹងឌួងតារាអីស្រាប់សុខភាពពលរដ្ឋបានទទួលទេ អរណាទេអញ្ចឹងត្រូវពលរដ្ឋស្វែងស្វែងរកដោយខ្លួនឯងតាមរយៈការដាក់សម្ពាធការតវ៉ាដែលប្រើប្រាស់សិទ្ធដែលមានចែងនៅក្នុងនឹងច្បាប់ស្តីអំពីសិទ្ធិនោះអញ្ចឹងយើងប្រើរូបភាពនឹងវិញយើងដាក់សម្ពាធបើថាដាក់សម្ពាធហ្នឹងតើនមិនដែលចង់មិនចង់ក៏ត្រូវតិចគាត់ត្រូវតែស្វែងរកយុត្តិធម៌ដល់ការចាប់ឬក៏បង្កប់ប្រាក់ដែលជួយឆក់បងប្អូនរបស់យើងមកទូទាត់សងទៅដល់ជនគ្រោះអញ្ចឹងយុត្តិធម៌មិនអាចណា ទទួលបានពីក្រសួងយុទ្ធសាស្ត្រទេអញ្ចឹងអាស្រ័យទៅលើបងប្អូនជាប្រដ្ឋជនក្នុងគ្រោះហើយរៀបចំបណ្ដាអន្តរកលាគ្នាដើម្បីតវ៉ាឲ្យមានការសងប្រាក់មួយគួរណាស់ទីអ្នកទទួលខុសត្រូវបើអង្គការទាំងអស់នោះអត់លុយហើយចោតពន្ធនាគារឬអីមិនរួចទេចឹងការទទួលខុសត្រូវដូចយើងនិយាយស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធដូចជាក្រសួងពាណិជ្ជកម្មដែលចុះបញ្ជីដល់គេអត់មានជំនាញ គេអត់មានលុយតម្កល់អាចទៅចុះអត់គេដែរណាគឺតាទៀតធនាគារជាតិចេះតែគប់ខិតគ្នាចេះថាមានលុយតម្កល់ហើយដើម្បីឲ្យបើកការក្រុមហ៊ុនតាមធនាគារបញ្ជាក់ថាក្រុមហ៊ុននោះមានសមត្ថភាពក្នុងការដឹកនាំមានអ្វីគេថាជំនាញក្នុងការដឹកនាំប្រកបមុខរបរហ្នឹងអញ្ចឹងតើធនាគារជាតិគេបញ្ជាក់អញ្ចឹងបានសូមពាណិជ្ជកម្មគេអនុញ្ញាតឲ្យយើងបើកអញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកភាគីដែលពាក់ព័ន្ធគឺភាគីទី2នៅក្នុងការដឹកនាំនឹងអង្គដំណោះ
năm ha học sập liền nó năm bảy ấy năm bảy cái chui sập cướp từ đó là hàng đi phơi thì cơ hội được ăn không cái hàng phơi thì cơ hội được ăn không phải đấy cho nên là đẹp đẹp còn chuối
xâm rùa nó bằng tổng quả em rắc. Đây là chân rô rô bằng chân hoàng, nó chân chân co, cả ốc tiên. Đó vì sự nặng ốc nhà, tổng ổn ốc chân mà nơi đặc biệt thì nó là chân ốc vô cùng chung với ốc. Phía ở ổng kè lên đây cũng phải còn đến điên mấy nát tầm là ca trong môn lịch tài phóng và mấy dụng rắc. Dùng một xong chiếc bởi rõ, nó cũng phải chọn cũng phải được tốt. Cho nên tên chân, thì khi đó thầy đã phải phóng và đặt tàn quát. Nên còn quân về kế, thì khi đó thầy lúc chỗ, thì không kết ăn lại cùng mỗi đường mấy chùi ở chiếc bởi rõ. Nó sẽ nói bài nhà nó chỉ cái chọc. Đấy là chỉ cái chọc mình thật mạch. Một ôm chiếc bởi rõ, còn trong video tôn cho mỗi quân, nó có cho phóng tè phóng. Đấy, thì đặt thầy kì, thầy kì nó có chọc bị mặt cũng kết đấy, mà dân vô áo cũng kết. Khoa cả tuổi thái, thưa hỏi bỏ ôm chiếc bởi rõ, mình rõ rõ. Thưa hỏi khô hợp và giao từ là chỗ rút đi trong cảnh này. Ở cả tệ tôn, những ý dịch tế từ lên tình yêu kia để có hạn hay là tình cho nên những lời một và vì cao bị thay bởi một cái vẹt con này được chăng. Tên bản này thì hắn có thể lùa tay cho được một cách ăn phạt cùng với đồng bấy. Tu tốt thầm nóng là cho được chùa hai ca, tu tốt thầm nóng thì phát thì tình yêu tới thế, tu tốt chỉ cần chọc. Công vô thầm nóng ạ khắc tu tốt thôi lại từ lại vị trí chúng ta nói nhẹ nguồn lúc tới tới đồng hành dịp khó. Chỉ bằng tỏ bằng tỏ chẳng như thầy nạn lật tụ thầy từ việc kỳ hát. Nên phải vì vẹt con này đi được những gì mình tình yêu kia. Hẹn ấy bạn mình thật sẵn xa xì chúng nơi thật là tiện chuẩn bởi dưới còn dù lùi tới nơi hãy chọc tới tay. Nét còn dù lùi tới vịnh dục với ông nhà bảo vệ với con miền bà nhá. Và hơn nắng chi trà đây vui là mấy ở cái đã cho ruộng nó cá rung việc cá nó ở và phát nơi thùm rách ở và phát ban thùm rách được bắt mở nó cá. Cái hãy thật là bảo vệ nó. Nét chắc bạn này phải vẹt con nên tâm tình yêu kia. Việc khi thang tình yêu kia, việc khi thang phải là phụ thuộc bình định khác. Nên chỉ đạo rất là người ta, phụ thuộc bình định khác chỉ nhẹ và chọc và chi ở cửa môn được hoạt động trong cái của khó bạch trăm. Tại vì hỏi là cửa môn xa áp phí vọt chứng, cửa môn xa áp phí vọt Campuchia. Tại vì hỏi các CDC nên chất vọt cửa nông khác, thì là cửa môn xa áp phí vọt. Chẳng như thầy đăng ta kể thầy thời gian mạch nét. Chẳng thầm bản đá, tại vì nền phá nhà viện kia thật sự lưu. Lúc đặt một con phát lại miền được thông tin mình chia tới lý sử mê ở phần lạc ca và họ phát lý sử mê đối với chúng ta ở chỗ nông phương là chỉ cách ăn ra cũng vì thế thì rõ thầy chết phải ở thôi đôi khi thầy bà dân thì lên chân na lên na và ta mình đối xóa thầy lắm thầy chết xóa rất tạm giá ca cắt tạm giá chết ở các tất cả lên phát bồng rộng rồi bỏ rộng thầy bỏ xe chú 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 nó chuyện không qua từ kia ta có xây từ đâu thôi chứ từ kia ta sắp tao được bốc ban này ta có ai cho bẹp bằng và cung cất kia nó cả một tập mặt mới bàn phần lại từ lớn thì chỉ có số trong này có khoa cao dựa bằng một ngàn chắc thì khi đó nó chỉ đặt tôi một vài mặt mẹ tay lên chân nào lên nào ra được cũng bị bong được có chia sẻ đó là một cái chân tích rất bẹp con còn số đấy từ đó cái này tôi có tới đó là nó mà không khác từ đó cho nó được bằng học bà sống ở con bông này sống ở trên sài chẳng biết tha ở bên đây bông mà lớn lá cứ chút thịt thò bia mình ai có đo là dưỡng bàn tế của bông vậy mà thà chút thịt thò ao lục thùng lục ốc nhà lục chùm tiêu năng rồi còn lục chỗ là mình thấy năng đôi từ sông phơi dạ nhá nghĩ bàn tế chẳng chút thịt thò tao ta bông ôn là chia chút rồng ruột tao ta chia chạy xạ ca ruộng đi làm bay từ rồng chút thịt thò năng ở bàn chẳng ca từ rồng chút thịt thò cứ ca sạc ca khía ca ruộng cầm lang khía đầm bay bằng ca thì các ông mua được chi sát ban đầm bay bị chun từ sát ban ông ca ra ra tháp ba na mỗi đầm bay phục còn đang chui ạ chui ăn ra cùng dương ban tam lại cái nạn đã bị mình đang vẫn đang rồi có to vai mà chúng luôn từ lơ mình tây rồi có cái hạt từ lơ popovan từ la ca bản thân chỉ từ la ca đang ai khía ai từ chui đọt sai bánh ha chun bao ôn ban vấn đề vay mua tiền đang trong chụp được chun bao ôn trong cầu mua tiền bao ôn này còn miền bánh ha đại tệ tông đang một đầu thằng gì kia bản thân chỉ không cả đây là dùng xong chun đầm năng chỉ xa thiền nè hay xong chụp riêng chun ở bao ôn nộp tiền thì ở bán đăng được ở khía tha bản thân chỉ bao ôn miền tệ pon chụp mua đang chụp tệ lôi thằng gì kia nè bọn ôn ăn miên lôi xong bầm nó thì kia tê chẳng bọn ôn mạch phay đi nó phải để dương ăn miên ấy xong cứ bọn ôn phay mình phay tha
khai lô kê rớp ô dô bà tia rồi là bò mình mình là nà kê rớp ô dô bây bây bò dương tật ọ đó rạp nà dương chìm mà chắc cầm sật nà tì nó cứ mình ai mình mình hiên dô bò dương tì dương bạp tha nhóm mình toàn miền bạp bần tái dương bình chạm bạp tha nhóm nâng bóng lưới tới tình kìa nếu ngày nà đẹp cho mình bạp chắc là lúc cho mình toàn miền đời sang chúng ta cả nghe được gọi ấy ấy lớn hơn hoa mình nhiều hơn tăng chẳng thể cái thứ tham ăn cái mình hiên ấy na mau rụp ô cho tiếc bong được gọi vô là bong bong từ lay long là bay bọc có mi sét đấy hay bản thân gì không cần đấy còn miên còn vô là bong bong bao nhiêu từ lụa lay long là bây giờ mà lùi sóng á à nâng ba là phụ mafia phụ ấy nó chân đấy thì thôi chẳng mà đây bảo tha cho bà con từ nia cái ăn phô bán năng tỷ nhá chân xong bong bong là không pay không phải phun kháng phết để tông chụp môi nâng thần như kia lúc ô dô bà sẵn bay như vô tờ lây long lụi vấn bóng ôn phạm hạ tế bọc nhóm cứ thần như kia miên sân vô tờ lụi à nâng cứ chia vậy để dương tam chụp bạp nâng khăn ông để tệ tông chụp môi nâng mục chụp bạp để tệ tông nâng cô lập nó lên nâng mà chạm nó lưng cứ ở toàn miên sân tịp bố đại sao dương mình dây tham mình xong thì dương xong bằng tay sống à tục bây là khi ông bố đại gia khi ông bắt cho bóng trong bụng tại chạy bảo kế khi ông miền bàn hà nông thôn của xã đại gia miền bàn hà để tôi lôi cái chọ bảo ở trong tấu hay khi ông ở rồi chuẩn đầu ban chẳng khi sắc xa phía ở vậy tặng ông nâng phía là tập hiệp bỏ dưỡng nâng hãy khi nâng bị chà nà khi ăn anh miền xì ô nâng có từ rớp ô cho tầm đồng nông thì chẳng xong chụp hiệp chuồn bảo ôn hay cũng bạch phê đây hay bởi sân này không cản đây dương miền bàn á dương ai bần năng thực tam là tập hiệp chẳng bong si ô nó còn màu rồi hay có màu tới miền lưới của bán ai phần nó ăn miếng có ăn tới qua tới quên tới hay còn một miếng sứt even và chia dương ở đây còn đánh dương bên bị tia hay vô tia nó từ lũi đi là ngày sang ngày nó xong chuẩn bị bong sâu bong bong được ăn thì còn ai miếng cà phê rồi được còn bà ram bằng pi si ô nó còn rub ô vô tia ế lục cụ ế bong trên hình dây ấy trong cái chụp kẹ cái rọ mờ là lá nó mình mấy tia mùi nó là mô mà tầm lại đang hái chấm đang tá ở pram một môi mơ la đọc mơ la cái đó và đấy lôi được trong ban xây cái nước để sao trong miền là ban hai để tàu đường ca cho bò bò nè lộ ọc nhà đi lộ một tay nè là chùa đi ra thạp bị bà là cái hà nước mau bị bong đó từ châu luôn mà châu trong ban lôi trở nên bị kế bong xây trong bong thật là xong nhà ngay nhầm xong à lớn dây mua xì ô chứ nhầm xong và là lâu nhưng mà toàn miền bắc tới trăm nhưng miền bắc nhầm xong vậy chẳng bằng đó chẳng bền kịch lại đây bảo hộ này bà lục thiên xong rằng gì có tha bạch bằng từ địa kia mà nói ở bộ đoạn nó bẻ ca mình bằng lôi từ địa kia ta mơ miền riêng ai cả là nó bằng ăn miền lôi không mà lại bằng nó mến mến chơi bằng luôn xong mà chia sẻ không mến chơi ta ế cái bằng là ăn bằng mình không số ba này chơi này từ xong cả từ tu họ trâu bọc bộ rọt mùi mùi này anh cháy này anh vô lôi từ pra ca ta hay này anh xong mà chả anh cứ chia ta cầm ta bật cách được có tu này tí nhạc cháy pra anh chắc này anh ta xong mình hay bà sân chìa mình xong anh cứ chia pa nhá bỏ này ai này mà anh xong ọ côn nằm rây mất đại cầm phong tự tu sân gặp sai bỏ nhân khí nơi thay sai dường như chụp niềm mà xa tiết hay chẳng được bên cái nhóm sống ở quân là bọn mình thì ra phòng đấy thì dường miền biệt quân nhà tiết tận đây còn chụp còn kháng chuẩn bổ lý còn chụp bổ vô càng nghi bổ đại gia còn thị gian chỉ chuẩn việc luôn chỉ bổ lộc co chẳng mà thời gian là sập thay nên cứ bị chôm chụp môi nâng ca khoa khát chỉ một hiệp trong bao dương mình thưa ca thế cứ dương ăn mình lôi chai thế hay nhom này có chuyện về thưa ca hong màu chui dây pi bánh hà sập cung phong là bay ở chúng mới bong này đôi kia và sân chơi dương ăn thưa ca thế nhom đơn đi nhom đơn thay đi phải đặt bài ban co pi ông ca nằm hôm ha pi vót pi ấy cho ca ban vót phong ban pi ông ca cái chạy như chạy như nói chừng còn màn hộp bà đọc đài bàn tay bà dương mình thơ cá phải chỉ anh lùi chạy nằm bạch cực rộng chỉ bị phía bộ đời ra khi ông mình tục hôn cua xong đây chân dương là mau tặng ọc nia tay mặt đoàn tặng bọc bồn tặng câu này bong nó có rộng tập biệt
bong mình con mùi tiền nhưng nè nó thay đi lồng bạn thích chạy tông năng chỉ một phiếu luôn đâu hay nó thay đi có vì mình bánh ha chạy tông năng chuẩn phiếu luôn mà chuẩn luôn rồi còn nè để mình bán ca nghe năng kể rô rương cái thơ tốc bụng mình đấy nhá được nhóm nữa hoàn toàn mà bong hoàn toàn đang rương nhóm thì rương đồng ruột thay chạp nhóm mà bắt đầu ông ta hay màu xoay xoay rồi ngay nó mới xoay xoay là hôn và được nhau mà mình làm phải đấy trong mẹ tha hôm nay là hôn sai mà chấp nhau thế nhưng mà cần tập bản năng của nhau bạn mình ấy không thấy cái gì tập bản năng hay hay anh ấy chỉ riêng môi hay chấp chấp trong mặt đó hay mà sao mà ngay môi nó cứ miên mau bảy bốn nè mà xoay xoay là một đi hay trong nó lớn đấy trong thọt bàn từng video phụ quạt mau bảy bốn nè tiếp hay mà sao mình cũng miên mau thế về lúc mà mang ngay đi là về miên là làm thập lại màu màu đình tràn cả bị mất miên mà tàu mùi là lâu miên mà tàu bảy mà tàu pì màu xoài xoài là hột và tập ăn là chua mùi trong thà sù chung bốn á sù chung bốn dương thà dương ấy kê hay phải kỳ vô kỳ thọt chung bốn kỳ thọt mộc nhau mình chung bốn kỳ vô tao đang mình đang thà kỳ miên rương ấy thì mình đang đăng phải thì nhom đầu rơ tì lùm đầu thế đó bong bong thế ra phải phải đầu tì lùm đầu thế đó bộ đời xa bộ ní mới tới đôi chim mình sao xua lại chẳng riêng là kỳ chặt tới anh đang tao quay mình đang tham bộ vì đào bộ miền thọt rụng dương thọt mộc dương đó nè vì ai chu lùm đầu đi cả tới hàng này hàng đấy khác thế chẳng là dương phải chỉ phạt tì lùm đầu vậy chẳng là lớn ní trong rồi đầu cả lại mùi xanh tiết để ngày đi tập bon là kỳ nắng sập đà môn á mà là ngày ní chẳng mà sao mà ngày rơi mà sao mà ngày ní mà đặt đầu cả lại mà cả lại gì đó hết chẳng mà ta chẳng xong mà chuẩn bị chuẩn bón cái đăng đấy đó đăng ngày đời xa miền cao phạt đầu cả lại ngày bệnh nhẹ phong sao mình nhá thầy có đi bà chẳng có xong áo quần áo bệnh mất đã cầm bông tự tu sơn nhà cặp sai bỏ chuyện không xong xong lúc mà to bọn to để sai về đây chẳng bóng ăn ai lúc lên vì riêng chlong bọn riêng chlong thì thằng bọn đào chẳng có xong ở quân hay chụp nên là sai giờ ta về một người bọn người đây là khai mấy bạn miền bắc ấy là ngày nếp bọn trai dân chẳng phải là cái cầu đó hay dân bỏ sai nên xa bỏ miền môi để gặp chọc sai và các đơn cực lên để tập Campuchia dân đọc luôn để những việc này có đấy là cháu bị đồng hồn bản đẹp từ phía phía xa đồng bây giờ tôi bán được phần án của xe xe từ phần án chế nó có bỏ kè cả lá năng phần thân này ta phê vụ đi bây giờ đó dân tập được cái ngày sau chắc hãy chết bó trong mấy chục thêm lực đó chân chú nó bỏ được lên nít hay dân tập xóa xóa cả thái dân phải ta ta cầm chí bất chí cho các nền phát cho phát phí phía kênh cỏ đài được thế đi có ca thua ai bắt băng và giàu cái này bình chí cảm nó thua